jest łóżko i tu łóżko, a tu buzia jak jabłuszko. Tu jest nosek, tu ząbeczki, tu padają cukiereczki. Brawo! Zaśpiewamy zaraz. Podały się dwie rączki i przywitały się. Ta lewa, a ta prawa. Każdy wie. Zaklaskały, pomachały. 2 godziny rozmawiały. One odwróciły się. Goodbye. Adieu. Do przodu prawo rękę daj, do tyłu prawo rękę daj, do przodu prawo rękę daj i poszłamy, oczy głośno, mówi, trzeba w koło kręcić się, nogi klaskać się, jeszcze raz, 2, 3, bugi, bugi, ahoj, bugi, bugi, ahoj, bugi, bugi, ahoj. I od nowa zaczynamy taniej, do przodu prawą nogę daj, do tyłu prawą nogę daj, do przodu prawą nogę daj i osądź nią. Oczy bugi, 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 trzeba wolno kręcić się. Nogi klaskać trzeba, też raz, 2, 3. Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi,